kuno munsi rero twari twateguye iki kiganiro n'ibimenyesha makuru kugira ngo turabire hamwe ingwara iterwa no kubura urukundo mu bwana, iyo mu gifaransa bakunze kwita trouble histrionique, hari n'abayita ngo ni trouble hystérique. Twiyumviriye kuri iyo ngwara kubera ko mu bantu dusanzwe twakira ngaha muri Aluma Burundi twarabonye yuko hariho igitigiri kitari gito cy'abantu usanga bafise iyo ngwara, kandi ikaba ari n'ingwara ishobora guteza ibibazo mu ngo no mu miryango, bivuye kuko umuntu afise icyo kibazo usanga bigora ko abana neza n'abandi bantu, na cyane cyane iyo batashoboye kumutahura ngo bamenye icyo yoba agwaye n'icyo boshobora kumufasha. Ingwara yo kubura urukundo ni ingwara ifata imigwi yose, abana, abakuze, abigeme n'abasore canke abagabo n'abagore, nubwo kenshi twari tuzi yuko ari ingwara ifata abigeme gusa, ariko iyo ngwara ifata abantu bose. Hama ni ingwara iva cyane cyane ku kungene umwana atitaweho guhera ku myaka ubusa gushika ku myaka 6. Hama iyo rero amaze gukura, uyo mwana canke uyo muntu atarose urukundo mu bwana, arashobora guca yerekana ibimenyetso byo gusaba ico kintu atashoboye kuronka akiri umwana, ariko akaza kubisaba akuze, agakenera gufatwa nk'uko bafata umwana. Hama mbega none twoba yuko ari ibimenyetso bikunze kuranga abo bantu ibintu bikunze kubaranga, ni abantu usanga barangwa no kudakura gukwiye ku buryo umuntu usanga akuze agashobora kugira inyifato nk'iy'umuntu w'umwana. Hama ni abantu ukunda gusanga baguma basaba kwitabwaho, urukundo, kugomba ko abantu babaraba nko mu nyambaro zabo, ugasanga yarengeje urugero ku buryo yifuza yuko abantu bose bamara kugira ngo bamuhe urukundo. Biranashikaho usanga uwo muntu ashobora no kugwa hasi kugira ngo abandi bamwegereye baze kumuvyura, ariko uko kugwa hasi kwiwe aho gutandukaniye no kugwa hasi kw'intandane, kubera ko bobo iyo baguye hasi ntibagwa hasi bukwi na bukwi, bagira ico mu gifaransa bita chute elegante, mu gihe urwaye epilepsy agira ico bita chute libre. Niyo difference canke nibwo budasa bushobora kuvyerekana. Ibindi bimenyetso bishobora kubaranga nuko ari umuntu aguma ashaka yuko abantu bamukunda cyane. Nico gituma muzobona aho usanga nk'umuntu yafise nk'umuntu bakunda bashu bameze nk'abashwana gatoyi, ashobora kugira akantu na crise, muga wa muntu yaza agaca akira, bacha bavuga yuko ngo ari ingwara y'urukundo, kubera ko umwitayeho cyane ibimenyetso birashobora guca bigabanuka. Hama mbega none ngo ingaruka mbi zoba ari izihe? Ingaruka zayo mwamaze kuvyumva yuko ari ingwara ishobora gutuma ikibano gitosekara, kubera ko uko uwo muntu aba ashaka gufatwa nk'umuntu w'umwana usanga bidakunda, kubera ko umuntu akuze, umumama, umupapa, ntashobora kuba ari umuntu atsitaye akenera ko umubwira ngo mpore, ntashobora kuba ari umuntu aguye hasi ubwira ati uca ugenda gufata ukuboko. Ivyo usanga bigora, bigatuma n'ingo zishobora gusambuka. Hari n'igihe usanga nk'abubakanye bidakunda yuko bashobora kurangura amabanga yabubatse neza, kubera ko uwo mufasoni aba akeneye ko umuvyeyi mu mushinga ntahe wiwe, mu gihe umushinga ntahe aba akeneye yuko uwo muntu amubera umufasha. Mbega none abo bantu boba bafashwa gute? Uko bashobora gufashwa, hari ubufasha novuga buri mu mice ibiri. Umuce wa mbere ni umuce w'abantu batarasinzikara cyane. Abo barashobora kuvugwa bavuwe n'abize ivy'imibano n'inyifato, nivyo bita mu gifaransa ama psychothérapie. Hama hari kandi umuce ugira kabiri, ni abantu bamaze gusinzikara. Abo mu kuvugwa harashobora gukoreshwa imiti kujya bavura izindi ngwara, hama abo bantu bagashobora koroherwa bakamera neza
nk'abandi. Turakira abantu bafise ingwara zo mutwe zitandukanye, harimwo abafise akabonge, ihamuka, ingwara y'urwikekwe, bafise intandara, ndetse harimwo n'abafise ingwara yo kubura urukundo. Turavye mu bantu barenga amajana 9 tumaze kwakira, turabona yuko harimwo abarenga 30 bafise ico iryo hungabana ry'inyifato. Mwaca mwumva yuko ari ibice hafi 3 canke hafi 4 kw'ijana. Mwaca mwumva yuko ari ingwara vy'ukuri ngaha mu gihugu cacu yibonekeza, kandi icyo twabwira nuko abatwituye ngaha bafashijwe, benshi barashoboye gukira, barasubira mu mirimo yabo ya misi yose.